Mae coed yn bwysig iawn i'n hamgylchedd. Maen nhw'n helpu i lanhau'r aer ac yn rhoi cartref i fywyd gwell. Ond mae ffigurau newydd yn awgrymu nad yw'r Deyrnas Unedig yn plannu digon o goed i gyrraedd targedau. Yn ôl y data, dim ond 1/4 o'r targed bydd Cymru'n cyrraedd erbyn 2030. Ar ddiwrnod poeth fel hyn, mae coed yn bwysig iawn i gynnig cysgod. Maen nhw hefyd yn helpu i amsugno carbon o'r aer ac yn gallu helpu i leihau llifogydd hefyd. Mae arbenigwyr yn dweud bod angen plannu llawer mwy o goed dros y blynyddoedd nesaf. Er mwyn helpu i ddiogelu'r amgylchedd ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. O'r gwreiddiau i'r brig, mae gan goed waith mawr i'w wneud. Ond mae angen plannu mwy i helpu'r blaned. Blynyddoedd o hyfforddi a dilyn breuddwyd, wrth i un rhedwraig o Fôn baratoi at gystadlu yng Gemau'r Gymanwlad eleni. O'n i'n excited pam nath tîm Cymru ffonio fi a do fi wybod bod fi'n mynd i'r gemau. A mae'n teimlad braf cael rhedeg i Cymru, dyma mae'n cael y cyfleoedd yn aml i rhedeg i Gymru, da ni'n rhedeg i Brydain fel arfer. So, mae'n teimlad special iawn a dwi'n edrych ymlaen i gwisgo'r kit cool. Ac wrth i Cari baratoi, mae Ynys Môn hefyd yn edrych ymlaen, wrth i ras gyfnewid baton y brenin ymweld ar Ynys cyn y gema dros yr haf. Ond nid ar chwarae bach mae cyrraedd Gemau'r Gymanwlad a'r hyfforddi yn holl bwysig. So dwi'n rhedeg i Nike a da ni'n byw yn y Netherlands a da ni'n treinio yn gwahanol lefydd trwy'r adeg ar high altitude. So dwi'n madra llawer ond pan dwi'n dadra Ynys Môn mae'n braf. Ymarfer yn tre both a bod yma adra. Da ni'n cael 2 wsos off y flwyddyn, rhywbeth fel la, ond trwy'r flwyddyn dwi'n ymarfer 20 i 24 awr yr wythnos. So, mae'n lot o bobl meddwl na just rhedeg ti'n neud, ond mae lot o beth eraill yn involved yn efo, fatha mynd i gym, mynd ar y beic, obviously rhedeg lot, so pan dwi adra dwi'n dod i Trebot 3-4 gwaith yr wsos. Does o ddim lot i fynd rwan tan y gema. Beth ti'n obeithio cael allan o'r profiad yma? Dwi'n meddwl mae rai chi mynd mewn i bob ras efo confidence a meddwl bod chi am wneud y gorau. So, mor agos i meddwl a gallu, dyna oll fedrai aimio at, really. Fis nesa bydd Llygad y Byd yn troi at Glasgow, a Cari ymhlith yr holl Gymru fydd yno, yn gobeithio am lwyddiant. Ydych chi erioed wedi eisiau gwybod sut mae newyddion ni yn cael ei greu? Wel, dewch i gael cip tu ôl i'r lle. Credwch chi neu beidio, ond dyma'r stiwdio. Ydy, mae'n wyrdd a sdim soffa mawr oren, ond mae'n galluogi ni droi'r ystafell yma i beth bynnag rydyn ni eisiau o set newyddion ni i rif 10 Downing Street. A dyma lle fi'n recordio'r raglen. Nesa awn ni i'r galeri. Fan hyn mae'r camerau yn cael ei reoli, cyfarwyddiadau yn cael eu trosglwyddo i fi yn fy nghlist, a'r stiwdio yn dod yn fyw. Os mae yna lot o fotymau. Nawr, dyma flas o fel mae'r holl beth yn dod at ei gilydd. Many tiles. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Stand by, camera 7. 1. Mix. Thank you. Helo a chroeso nôl i newyddion ni. Thank you. Ond ni'n dod ar diweddarau chi o'r dwyrain canol yn gyntaf. Dros y 30 byd, seconds. a gwneud pethau fel petrol yn ddrud iawn. Mae'r gan Never Enough o'r sioe The Greatest Showman gan Gorbechgyn Ysgol Glantaf wedi cael ymateb anhygoel. Dyma beth i chi'n gweld nôl adre, ond dyma beth i fi'n gweld yn y studio. Q. 7. A dyna'r cyfan, dewch nôl di mercher ar gyfer mwy o straeon o bob math ond am y tro. Tara. 1. 0. Stand by, Felly, gobeithio nath hynny roi bach fwy o syniad i chi o'r ffordd rydyn ni'n creu newyddion ni.